naimbag arabiyo aming kakabsat. Sabado manen kadadtoy awisen kayo, akadoon dak iti daytoy paset iti naimbag adamag. Panawon ti panagdebosyon ken panagkarara. At datayon kakabsat iti muna a Sabado iti Adviento, iti daytoy atawen. Ket kas rambakan tayo ti Paskwa, ket kas isagana tayo ti puso ken biag tayo para iti daytoy a panagrambak. Kitain tayo dagiti paset iti nasantuan a surat, ken adalen tayo dagitoy paset ti panakayanak ni Jesus. Sakbay na, kantaan tayo man daytoy nga imno. Nangagakmay sa atimek, Whispering Hope. Nangagakmay sa atimek, Angheles sa di langit, na may da inyeg, liwliwat na ladingit, tibigatag manawagan, ken lawagin na iden. Jesus na yanaken, na bungunit ilampin. Naragsak atimek, tinamnama, nasipnget pagnalanak, ket narigat pagna idjay kangatwan matmatag, bitwen na naranyag, numay tuti dandanag, ket to'y pusok maupay, ket Jesus ko wag nalekak, agserbi di maupay. Anya na nagpintas ti mensahe ti imno ngentay kinanta ita. Iti daytoy arabii siputan tayo man ti kapuunan ni Jesus kas insurat ni San Mateo kapitulo 1 manipod ti muna a versikulo agingga iti may ka 17 a versikulo. Mateo 1:1 agingga 17. Daytoy ti libro ti kapunan ni Jesucristo nagtawd ti kapututan ni David, ang nagtawd mat iti kapututan ni Abraham.
Manipod kan Abraham, maging ka ni Ari David, at tuy dagiti na ilista a kapututan. Abraham, Isaac, Jacob, Huda kan dagiti kakabsat na. Sumaruno da Fares ken Zara nga anak ni Tamar. Esrom, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz nga anak ni Rahab, Obed nga anak ni Ruth, Jesse ken ni Ari David. Dagiti kapututan manipod ken ni David aging gaiti na pagtalaw, dagiti Israelita akas balod ket naipanda iti Babilonia. David, Solomon, putot ni David iti asawa idi ni Urias, Roboam, Abias, Asa, Josaphat, Joram, Ozias, Joatam, Akas, Hezekias, Manases, Amon, Josias, kani Jeconias, agrama dagiti kakamsat na. Dagiti kapututan kalpasan ti panakaipan dagiti Israelita iti Babilonia, aging ti panakayanak ni Jesus. Jeconias, Salatiel, Zerubabel, Abiod, Eliakim, Azor, Saduk, Akim, Ilyod, Eleazar, Matan, Hakub, Jose nga asawa ni Maria, nga ina ni Jesus, ang maawagan iti Kristo. Narod ada sa ngapulo kutupat a kapututan manipod kan Abraham, aging ka ni David. Sa ngapulo kutupat mati kapututan manipod kan ni David, aging ka na ipan dagiti Israelita iti Babilonia. Adamat sa ngapulo kutupat a kapututan manipod panakaipanda iti Babilonia, aging ga iti panakainak ti Kristo. Ti Diyos ipaay na ti bendisyon kada tayo, iti panakaibasa ti na Santuan nga Banghelyo. Adun nagitinagan tayo, a sermon, inadal tayo, a Bible study kan Sunday school, may papan iti leksyon tayo ti dayto arabii. Nga, kaya't kung kitaan tayo man, subyanan tayo, dagitoy nga inadal, dagitoy anangagan tayo. Umuna, kaya't ko kitaan tayo, ti kapututan ni Jesus. Apay nga inraman daytoy ni Mateo iti ebanghelyo ni Jesus. Apay anay raman daytoy apaset iti ebanghelyo, pakasaritaan ni Jesus. Umuna, siputan tayo, nagtaod ko na iti versikulo 1, nagtaod iti kapututan ni David, nagtaod mat iti kapututan ni Abraham. Imuna, nga inaganan na ni Ari David. Kaya't nga ipakaammo ni Mateo. Kadagiti amin, nga amin na makabasa at tida ito'y nga ebanghelyo. Ani Jesus, ti Kristo, kat isu, iti Mesiyas, isu, ti inururay, dagiti Israelita, dagiti Hudyo, a Mesiyas, Ari, akas kan David. May kari ni Jesus, nga agtawid iti trono ni David. May kadwa, inaganan na ni Abraham, kaya't na nga ipakita kada tayo, ani Jesus, kat isu, iti nakatungpalan, ti kari ti Diyos kan Abraham, nga dagiti amin a nasyon, kat mabendisyonan. Matthew wants to tell us that Jesus is the fulfillment of the promise of God to Abraham that all nations will be blessed. So, saan la nga tapno maipakita nga isuti may kari nga agtawid iti trono ni David. No di kayat nga ipakita ni Mateo ani Jesus isuti nakatungpalan ti kari ti Dios kan Abraham nga dagiti amin a nasyon babaen ken kuana ket mabendisyonan. Sumarno kitaan tayo dagiti daduma a characters uno tao anay naganan iti daytoy alistaan ti kapututan uno kapuunan ni Jesus. At dadita dagiti lalaki nga saan anapintas
iti background da. Saan ang napintas ti record da? Ngam nang runa, makita tayo pa ditoy, nagiti babae, asaan mo ang napintas, iti pakasertaan da. Matthew wants to tell us that Jesus came from families with imperfections. Anya ti kahit nangasawan da ito'y. Kakabsat, ti anak ti Diyos, imay, dito'y lubong, tapno, subutin na, ti sangkatawan manipod, basol. Anya ti kahit na ngay pakita ka datoy daytoy. Ti panakayanak ni Jesus, iti pamilya, nga adaan iti pagkurangan na, iti pamilya nga adaan iti imperfections, kahit na ngay pakita, ani Jesus, kan baban kan Jesus, all imperfections are redeemed. Amin a pagkurangan, kat masubot, mapunuan. Sumaruno, it also tells us of inclusivity. Iti pakasaritaan wala istorya ti panakaisalakan, ti presensya dagiti lalaki kan babae, asaan ang napintas ti pakasaritaan da, kahit nang ipakita nga iti istorya ti panakaisalakan, kan iti plano ti Diyos sa panakaisalakan, dagiti so amin, may raman da. It doesn't matter whether we come from family of good background or not. Kan Kristo, amin, may kari nga umawat iti sagot ti panakasalakan. Kabsat, ti daytoy panahon ti Pasko. Kaya't ko'y palagipkan ka ni Kristo, kaya't na ang may raman ka iti plano ti Diyos ang panakaisalakan. Umay kakan ko na ita. Ingkakan Kristo ita. Isuwa na yanak, iti mo na Pasko. Agyaman ka, kankwa na. Agsipod ta si ka, nupay nanumuka. Nupay, naggapu ka, iti pamilya, nga anda pagkurangan na. Si kakan siyak, bilang na may kari, nga umawat, ti sagot ti panakaisalakan. Agkararag tayo. Agyaman kami kan ka, o Diyos. Agyaman kami, ta uray no kasano ti kinanumumi, uray no kasano ti kinadakas, dagiti kapuunan mi. Uray no adda dagiti pagkurangan mi. Ado dagiti pagkurangan mi. Imay ka, kat insalakan na kami. Sinubot na kami. Bilang tanggap na kami amay kari, nga umawat, iti sagot ti panakasalakan, madayaw ka, pagyamanan na ka. Iti da ito yung oras wapo, dawatakan ka, ipaay mo iti parabor, ipaay mo ti panaka idalan, panakaagas kada kami. Bendisyon, naglap na pusanan, tingka ka tuloy, kay ka na kami. Tinagan mo Kristo. Amen. Kakamsat, iti mo minsan pa'y siyak ni Pastor Joey Galinato, ti kadwayo ti panagdebosyon kan panagkararag, iti tunggal rabi ti Sabado. Kadagiti kayat nati mangted iti bendisyon, sagot pagyaman, iti Iglesia ti Nax United Methodist Church, kan kay iti trabahador na kan ministerios na, at to'y kakabsat ti bank account, kan GCash account ti Iglesia. Mabalin nyo nga, i-transfer nagiti sagot nyo kay ito yung accounts. Kat no inarami nyo dayta, pakamuan da kam kadi, tapno amumi, no siya sino, nagiti pagyamanan mi. Maminsan pa'y, ti Diyos ipay na kumati parabor, pedisyon, kada kayo. Amen. Amen.
Bye-bye.